Horas marihamua manami dohot inanami, nani haholongan itu hatta Jesus Kristus. Pajupang musehita marhiti sada program ima sulu-sulu dohatam na pinatupani Gospel Light for Indonesia, ia ausad diri evangelis Simajutak, manang somal di Joe Lekson Simajutak. Hata ni hatta son nagabe renungan dihita si pahusor-husorotta di bagasan sadarion, ima nanienet sian buku Matius biddu onom ayat 10 sia rodi ayat 20 sonon maridok disi unang papungu-pungu hamu arta di hamu di tanu on dina targagak tasik dohok ngingit dina terhali jala tartako panakoi alai papungu-pungu hamu ma arta di hamu di banua gijang dina so tergagak tasik manang ngingit dina so terhali jala so tertakko panakoi ido sahatna son nagabe tema ima argahon na arga di Tuhani. Dihamu amanami dohot inanami marasing-asing jolma totu marasing-asing dotong akan na arga di ngolu dina sida. Dina deba hamoraon ido no marga di ngolu ni nadiba. Dina deba hasangapon ido no marga di ngolu ni nasida. Jala dina deba muse hagabion ido no marga di ngolu ni nasida. Jala dina deba muse asa terbarita guwarna saha tu luat dia petaho secara husma di zaman nuaingon, zaman internet, Facebook, aka media sosial, naing manian terbarita akana tardo loako pe di paula-ula halak asa gabi tarsiar matutu guarni nasida saha tu liat portibion. Jadi di hamu amanami dohot inanami maragam-ragam dututu na arga di ganup jolma. Ahado na arga di hamu amangina. Totu takas do taboto na arga di manusia dang totudo pe arga di Tuhani. Arga di Tuhani dang totudo pe arga di manusia. Alai ta persiajari mamanginang marhite rinungan sadarion asa arga di hita na arga di Tuhani. Atong mulusongoni ahado na arga di Tuhani. Ahado na arga di debata. Diargahot debata matutur di hita. Asa mangulu hita di bagasan hasitongan. Asa mangulu hita di bagasan hatigoran. Asa mangulu hita di bagasan holong. Asa gabi sodang matutu ngolutta. Asa gabi pasu-pasu hita di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni na humaliang ta, manang di dia pehita maringanan, manang di dia pehita mangula, gabi pasu-pasu matutu hita di si, asa gabi si pangurupi matutu hita, dang si bain masalah. Asa marmulia matutu goar ni Jehovah di bata, marhite ngulutta. Odo nargadi di bata. Alani ia manginang, adong do od di ngulutta. Tasulikiti marohatta. Saitadok kita halak Kristen, alaidang akaon na arga di bagasan ngulutta sasitong na suku-suku do ha Kristenotay. Aidang na arga di Tuhani, nagabi arga di hita. Alani ia manginang, marhite renungan sadarion di paingot di bata hita. Asa ta argahom matutu na arga di Tuhani. Asa mangulu hita di bagasan hasitongan. Asa mangulu hita di bagasan hatigoran. Asa mangulu hita di bagasan holong. Asa gabi pasu-pasu nguluta, asa gabi sodak kita, asa gabi si pangurupi hita dang gabi si bayi masalah, asa marmulia goar ni Jehovah di bata di nguluta.
tarpatu pahita do bangulahonon, molo sian dirita do tutu dang tarpatu pahitaon. Dang tarula hitaon na manginang. Alani ikon porsea do hita tu Jesus Kristus, ikon adong do Jesus Kristus di hita, di ngolutta, ikon jolo tatadda do Jesus Kristus, asa bui hita mangulahonon. Anggo swadong Jesus di hita manginang, hola nakkanarikko tu dirita, ido tapi kiri. Pangomuatta, baru tungatta, aha manalaho mabain las rohatta, sonang rohatta, dang nalaho gabi pasonang rohani debata, dang nagabi asa marmulia debata, dang nagabi asa tarsar, manang asa ditadda sudi halak debata. Alani ia manginang, ikon jumulu do adong Jesus Kristus di hita. Ikut jumulu do hita makaposi ibana. Ikut jumulu do tatadda Jesus Kristus. Ditiki mangolu ibana di Portibion 2000 tahun nang salpu. Dada dirina dipikiri. Dada dirina di hari koton. Alai mangolu maibana tutu di bagasan hati goran, hasitongan, mangulu di bagasan holong, mangurupi halat na asing, jala asa marmulia matutu Jehovah debata, marhite hite ngoluna, marhite hite nani ulana. Songon na mangujungi amanginang bukau kuma sian Kolose biddu tolu, ayat 2 rodi ayat tolu. Songon maridok disi. Akana digijangima parwaun hamu, unang maakana ditanoon. Ainunga mate hamu, jala bunido ngolumuna rapon Kristus di bagasan debata. Boy matutuhita mangulahu sudenai, molonunga adong Jesus di bagasan rohata, di bagasan ngolutta. Ai akaido na niulani Jesus Kristus, uju di tanoon ibana 2000 tahun nang salpu. Sai de batama na mangurupi hita. Amin.